Ekwe koṃ otemjej ilo jeplōklōk ko im emān ilo Ṃajeḷ in. Ibar āinwōt ṃōttok kiiō ñan aō itōn kwaḷọk jet iaan ṃōttan bwebwenato ko ak jabōn kōnnaan ko an rūtto ro ad ñan aer maroñ in bar āinwōt kōjparok ñan ajri rein nejid eo renaaj maroñ in ḷadiktake ilju im jekḷaj eo an aelōñ kein ad. Eḷap aō iọkwe aolep im lewōj aō iọkwe aolepen ajri ro otemjej rej jeplōklōk im roñjake ṃōttan naan kein aō ilo radio in. Bar āinwōt eḷap aō kaṃṃoolol likao rein rej letok iien in eṃṃan bwe in maroñ in bōk jidik kuṇaō ñan aō kwaḷọk ñan ad kwaḷọk ṃōttan men ko im renaaj kōjparok ilju an aelōñ kein ad ñan ajri rein nejid rej naaj kōpooj ilju eo ej pedotok. Bwebwenato in ak naan in ij itōn kwaḷọk kake kiiō, juon naan ej ba, jep unin peḷe ak tōṃwe unin peḷe eo. Naan in ej juon ṃōttan naan ko im rej aperre ak bar āinwōt kōjparok jukjuk im pāl ko ad ilo ṃantin Ṃajeḷ eo ad ilo Ṃajeḷ in rainin ak joñan raan ko ettotok ñan rainin. Innām naan in ej waḷọk jān bwebwenato in aō ej waḷọk jān ṃōttan jet iaan wōjke ko ilo Ṃajeḷ in im juon mar rej ba mar peḷe. Eñin ij ba, ij bōktok ñan ad kwaḷọk ñan ajri rein nejid ke ej ba jep unin peḷe. Koṃ otemjej kab jouj otemjej jenaaj kanooj jeḷā kajjien mar in, elōñ rūtto rekanooj jeḷā. Bōlen ajri rein wōt nejid, jet iaer rej aer jenaaj kanooj kwaḷọk ñan er. Kajjitōk bwe koṃwin kab kanooj kwaḷọk mar in ñan ajri rein. Mar in ej juon mar eo kanooj in nana itokin, eiṃ, eineia itokin, kab ekammijak itokin, im ekametaktak itokin ñan an jeedede meḷan ko ad ko jej kate kōj im eṃōj an rūtto ro kajoor kōj ioer bwe jen maroñ in bōk jeraaṃṃan ñan jān iien ko ñan kiiō kab naaj ñan ilju eo ej pedotok ñan ajri rein nejid. Ak kōn mar in eo ij bōktok kake ke jep unin peḷe eo ej kōṃṃan jorrāān. Mar in ej juon mar eo enana ekkar ñan an rūtto ro kōnono kake im likūt ilo example ak jabōn bwebwenato im kōnnaan. Elōñ mar ko ilo Ṃajeḷ in ak raar jab kōnono kaki. Elōñ mar jej, rej ba mar kibwebwe. Eor mar kōnenjojo. Elōñ aolep kain etan mar. A ejjeḷọk an rūtto ro kar ba jep unier im tūṃwi unier. Raar likūt ilo juon naan kōn mar in wōt. Emaroñ bar kōn mar ko jet ak lukkuun jabōn bwebwenato eo ij bōktok kake im ekar lukkuun jān iien ko ñan rainin kōn mar in. Bwe mar in ñe ej eddek, ekanooj in nana im kijoñ itokin, kijoñ an ṃakūtkūt. Mar in ejjeḷọk an keaka ilo an ṃakūtkūt ilo meḷan ko ad. Ilo aṃ tūṃwi mar in, ej juon mar eo epen, ej kab juon kōttan aṃ itōn tūṃṃaṇe, ebwil peiṃ, ej waeraṃ. Kwōnaaj pukot e bwe mar in ekanooj in kijoñ eddek im pok ioer doon. Kōnke juon mar ejorrāān kab ekanooj in iiṃ kab ineia itokin. Mar in juon an jab keaḷọk ñe ej tok juon ni im epakti ñan ñe ekeḷọk jab, koṃ naaj lukkuun lale ilo meḷan ko ad ñe jet ijoko im ejjeḷọk enañin rakij im mar in etteiñoñ, eṃoktata kwōnaaj lo an pakti ni ko kij limed im rūtto rej katōk. Ijoko ñe epakti ni in, eban jab keḷọk jab in, ejjeḷọk eoon an ni in eddek kōn an mar in pakti. Rūtto rej ba jep unin peḷe. Peḷe mar in mar peḷe. Ekwe, epād tok bwe bōb ko daad. Epakti ñan ñe ekeḷọk aolepen raan bōb in ṃoktelḷọk ṇa ilaḷ. Mar in ej juon mar ekanooj in nana itokin kab tōbalbal in im eddekin. Ejejjet tok mā ko kijed. Enaaj pakti ñan ñe remej. Ejjeḷọk eoon an mour ippān mar in ilo aolep keinikkan ko kijed im rūtto ro raar kōpooji ñan kōj. Ak ko jej barāinwōt kōjparok rainin, eḷaññe mar in etōbalbal, kōjparok bwe jabdewōt ijo mar in ej ilọk ieḷọk, kanooj in ekkiljake, im kanooj in kalimjeke, im kanooj in mijake bwe mar in enana okjān. Āinwōt an rūtto ro ba, jep unin peḷe. Unin aer ba jep unin, pukot unin. Kwōnaaj jekeḷọk ippān im jekeḷọk jienḷọk, eḷaññe ejjab jejjet unin, enaaj eddek wōt im itoitak im kọkkure aenōṃṃan, kọkkure men otemjej ko im aorōk ko ad ilo wāto ko ad. Ijoko jikid, iien eo āined. Innām jeban amāni ñan ilju kab tata ajri ro nejid kab jibwid reban kōjerbali ñan ilju eo bwe raorōk im jorrāān ippān mar in. Rūtto ro rej ba jep unin peḷe. Peḷe, Mar peḷe in. Unin ad ba mar kōn ke mar men in. Aolep kajju etan mar in peḷe, mar peḷe. Eñin rej ba, jebun in peḷe, mar in enana. Elukkuun kijoñ itok in. Ekokkure aenōṃṃan ioon wāto ko ad, ioon āne ko im bukwōn ko. Kōjparok bwe ña kwōj lo mar in, jab reitok im lale an eddek im kọkkure naaj ilju ej pedotok ñan kōj kab ro nejid. Ioon Ṃajeḷ in rainin, jej lo bwe mar in elōñ ijo eṃōj an eddekḷọk ie ḷọk. Jabdewōt men ko renana, im jej lo ke men kọkkure jukjuk im ṃanit ko ad ilo Ṃajeḷ in, ej āinwōt mar peḷe in. Rainin elōñ likao ro nejid im jibwid reḷak itōn kajjioñ wōnṃaan ñan apply ñan jabdewōt men kōn an ṃōn disco kaṇe kọkkure er, jebun in peḷe. Elōñ ro rej jab tōprak ilo jerbal ko aer. Unin, elōñ men ko reddek im kọkkure enkar eṃṃan ko ad im jeraaṃṃan ko ad. Jebun in peḷe. Mar in ej juon mar enana ḷōṃa. Ak liṃa, ñe koṃij an lọke, kōjparok bwe enaaj jako ilju ej pedotok. Barāinwōt, elōñ jerata ko rej waḷọk ikijjien ṃōn daak ko im rej kalōk ke rainin. Jebun in peḷe. Ñe jej lo ke rej ekkar ñan mour ko ad. Ro ilo jea ko, ro iṃaanḷọk, irooj ro ad, ro rej kalimjek jabdewōt, ro ri kōṃṃan kien ro ad, jebun in peḷe. Men kein ij jab ba bwe men kein reriab, eṃōj ad kaṃool kōn elōñ jorrāān ko reḷḷap. Im elōñ wāween ko rej pedotok. Ro im rej itōn bōki ṃōñā kein kijed. Āinwōt mar in ej itōn bōk jeraaṃṃan ko ad. Āinwōt ro im rej itok ilo, ak men ko im rej itok ilo jorrāān ko ñan Ṃajeḷ in. Jebun in peḷe. Ajri rein nejid, jej aikuj in kōjparok im eaik er ñan ilju eo. Āinwōt an kar rūtto ro kōjparok liktak eṃṃan ko, eḷaññe jeluji eṃṃan ko im jorrāān ko mar in elōtlōt. Juon iien enaaj dāit ṃweo iṃōṃ, enaaj dāit būruōṃ kōkāālọk loṃ. Jebun in peḷe. Aolep men ko rejorrāān, ej āinwōt mar in ej itok im kọkkurkure kōjeañ ilo Ṃajeḷ in rainin. Ekwe, naan in aō ij kwaḷọk wōt, ak koṃ jeḷā bwe aolep otemjej im rej jeḷā ke jorrāān ej jet men ko renana, im men būroṃōj, ak men in jerata, āinwōt mar in an rūtto ro kar ba. Ilo juon roro, im rūtto ro raar kwaḷọk kōn aer rakij jablik eo, im kōpooj juon wāto, mar eo raar kōpool in ej ba, rarōt im rakij ji mar eo ṃōn Anij, kwōlo im ukōt jablik ṇe eḷ im kadedeiki, ñe kwōj jab kadedeiki, watch out, enaaj wōr jorrāān. Ñe mar in ej eddek wōt, innām enaaj wōr būroṃōj im jerata. Lale mar in bwe en jab eddekḷọk, bwe enaaj kọkkure aolep rūḷ im mour im ṃanit ko ad ilo aelōñ kein. Rarōt im rakij ji mar eo ṃōn Anij, im ukōt jablik ṇe eḷ im kadedeiki, kadedeiki men otemjej ke mar in en jab eddek im anjọtok ioon. Bwe jenaaj jorrāān. Ekwe, men eo ikōṇaan kwaḷọk ilo aō kar bōktok jabōn bwebwenato in an rūtto ro, ilo jabdewōt men ko rejorrāān im rej itōn jiped Ṃajeḷ in ak kọkkure jokane im aenōṃṃan ko ad jaar jeban liktak jān ke raar kōjban kōj liktak ñan rainin. Ekwe, ej āinwōt mar in, mar peḷe in. Ekwe, iọkwe koṃ otemjej kōn bwebwenato in aō ikōṇaan lewōj ñan ajri rein bwe ren kanooj in jeḷā kab otemjej ro jej pād iturin ajri ro nejid im kanooj in kwaḷọk mar in ñan er. Bwe juon mar enana, koṃ naaj lale wāween an eddek. Elōñ ro rejeḷā ke mar in ej juon mar enana itokin. Im epen wāween kōṃadṃōde ilo an itok. Epen aṃ lo unin bōtaab jebun in peḷe. Pukot un eo bwe kwōn maroñ in joḷọk bwe en āinwōt men otemjej ko rej eddek ilo jorrāān. Iọkwe koṃ otemjej, ej jeṃḷọk bwebwenato in aō.